Mae tîmau Hywel Dda i gyd yn cyfrannu at y gofal Gwasanaeth Iechyd Gwladol rydym yn ddarparu ein cymunedau lleol yn Sir Gaerfyrddin, Ceredigion, Sir Benfro a'r Cyffiniau. Rwy'n rhan o dyn bydroediaeth a helpodd eni 2,505 babi yn y blwyddyn diwethaf. Rwy'n yn rhan o wasanaeth cymorth rhestr aros yn cynorthwyo cleifion tra'n aros am driniaeth ac yn sylltu a thua 15,000 o gleifion y flwyddyn. Rwy'n rhan o tîm seibr anhygoel o fewn Gwasanaeth Iechyd Gwladol sydd wedi amlygu Gwasanaeth Iechyd Gwladol yn erbyn ymroddiadau seibr. Rwy'n gweithio fel rhan o'r tîm a helpodd i gefnogi staff gyda'i lles, gyda dros 500 o staff yn derbyn cefnogaeth. Rydym ni'n rhan o'r tîm yma yn Bwrdd Iechyd Hywel Dda sydd yn gyfrifol am bwydo dros 800,000 o gleifion a staff dros y flwyddyn. Diolch! Rwy'n rhan o tîm profiad cleifion a adolygodd dros 62,000 o bwyntiau ar bwrdd i wedi'i profiad un cleifion a teuluoedd. Rwy'n rhan o'r gwasanaeth sydd wedi lleihau'r amser aros am atgyfeiriad iechyd meddwl i lain y 28 diwrnod, gan dorri'r targedau cenedlaethol. Rwy'n rhan o dîm sy'n darparu triniaeth i tua 3,500 o gleifion canser pob blwyddyn yn Hywel Dda. Rwy'n rhan o dîm sydd wedi cymryd tua 195,000 o brofion gwad dros y blwyddyn a dros ein bwrdd iechyd, gan gefnogi diagnosis, gwyliadrwyriaeth a thriniaeth i cleifion. Ni yw tîm Hywel Dda.